नहीं जाना परदेसी lamsugo haino hai tripri khorago khapane tripri takhukte bukhurok tripri khorang tini chini tripri takhukte bukhurokno tamne bagai watei kere pante kere nokbar kere bangbar kere nang nangya aino tipra sabar ro baji phatirna nangkha BJP khlainai rok akongno tini sukurbi sawai khnarana bagai se maphayo Tirini salmari engkha 10 March BJP rok Tripura hasteo but paimani bakari chairmani bakari eba kotor borok bo sobjak kare ramjak kare tamni bagi baji phatirana nang tini ukongno no sana bagi tini tripri khorang phayo tamni bagi 10 March 2022 ni salmario BJP rok Tripura haste kuplung Tiprasa bari rok baji phatire wei Tiprasa ni bekharona sabaina nang mani kokhe norok Tripuri khoranga norok list nugui tongo bebak MLA ni list te MP ni list Tripuri khorang ni mangprio ajago norok nugui nugana Bharat hakotoni jotni slai kabang kuk seat tongoi tongo Uttar Pradesh ni Uttar Pradesh bebagai 80 seat tongoi tongo MP ni भूल नहीं जाना परदेसी abo kokhe abo haise BC 35 BC high Kolkata o CPM rok paikhan ke Tripura rajyo o baje phatimani haise Uttar Pradesh o BJP rok paye Tripura rajyo o baji phatimani hai tauni bagai hinka ke CPM rok tauni bagai West Bengal ro baji phatire mani kokke kabang kuk MP brok Delhi o rohre mano Pradhan Mantri ni phiaba CPM rok ni kapal krei borok rohre manya phiaba Uttar Pradesh o baji phati mani khe tekisa juda tongo obokhe opti hai Uttar Pradesh o khe bebagai MP ni seat 80 tongo kabang kuk bebag Bharat hakotoni sini tabuk Tripura rajyo ni MP Ereboti Mohan Hai tei Didi Bangladeshi Pratima Bhumik Hai abo Tripuri khoroni kogya Pratima Bhumik ni kokse mane MP ni election ni jorao 80 ni thayo kurui hinpano 50 to 60 70 ni MP ni seat BJP rok telangai mano tei Narendra Modi haino hai tei waisa Prime Minister chawi manana anise u baje phateu phiaba manana se khapane Tripuri tahuk tei bukrok mannai abo kono kokya phiaba Tripura hasto BJP phaimani taklai bai bisiba phano pungyakho phiaba norno sawi krarwana Tripura sarongno dongso khlainai rongni bisingo puila yaphang Congress aboni yagono CPIM phaikya phiaba CPIM jungno 35 bosor eba bisi 35 years old Tripura sarongno boroni musung tei khlai tongkha Delhi o boroni Prime Minister de tong abono wan choginai di khapane Tripuri tahukte bukhorok jeng sakni kolom tuibaino chathai sakni kolom tuibaino jeng thinang bwsabotini bagai jeng khlai thai aboni bagai boi chini Tripura sarongno bwkha phatirna bagai bomphano phatirthung haifano chini bwsa bwtui ni bagai thinang nung ang jeng swnam thai nini thinang paikha tabuk nini khlai thai nini bwsa bwtui busuk bwthai ni bagai nung tini je samung khlai tong nung tini je wngui tong abo nini bagai siminno obosoi phiaba bwsa bwtui ni kokno jeng uanchukna thangkhangke jeng alaida mawanchugo jeng dino waisa chayakarei bwsa bwtuino masarmani a din a sal jorabo tongoi tongo jeng jotono sawi mano tabuk nini ani samungkhe obono baithangni bagailia tabukhi topha chathai jeng bwsano
sakbai thangchayagui charmani hai जों tabo dophani bagui samung tangthai जों buibai agi hai thokaijakmani hai जों tei thokaijakliya tabuk जों sawi mano Kolkata bai Uttar Pradesh ni kogno जों sulkangki जों sawi mano जों Pradhan Mantri nangya जों MP bo nangya जों chini ha chini shason chini musungtui chini koklam chini police chini court dal pidal जों sanamna nango aboni bagui Greater Tripura ong Tripuri khorang sawi mania Tripura ong Tripuri khorang sawi mania phiaba dophani bagui se ongna nango paithangni kok abono chini Tripura sarok belai no samajhdar Hindi bai kaisa kok tongo samajhdar roko ishara hi kafi he hingke tini bagui aswkno ahaino hai aswk nung jotono chebaya hambai jotono.